jeśli chcecie zobaczyć smerków las, przereklamić zapraszam was. Latające łóżko papy. O tak, marzyłem, żeby się wsmerfnąć do łóżka z ulubionymi opowieściami o smerfie marynarzu. Co się stało, papo? Obawiam się, że po 400 latach wiernej służby moje łóżko udało się na wieczny odpoczynek. Masz ochotę na imprezkę, klakierku? Mój imprezowy hycel smerfów wyłapie kilku niebieskich gości z mojego przyjęcia. Pozwól, że ci zademonstruję. A kiedy już wyłapię smerfy, przygotuję z nich przystawki. To nowe łóżko będzie papie służyło wieczność. Dla papy wszystko, co najlepsze. Czym byłoby łóżko bez poduszek w poszewkach z wyszytymi najsłynniejszymi złotymi myślami woźniaka? A ja mam nową smerfną kołdrę. Materiał jest strasznie nierówno wyboisty. O, to nam daje gwarancję, że nowe łóżko jest wygodne. Witajcie, imprezowicie! Gargamel! Rety, ale ma teraz w nowym łóżku papy smerwa sprężynuje. O, co mnie trawiło? O, to głupie małe łóżko! Łóżko papy Smerfa, musi istnieć coś wielce niegodziwego, co mógłbym zrobić z tym łóżkiem. Zobaczymy, czy podróżny przewodnik po zaklęciach zawiera coś odpowiednio przykrego. Patrzę, łachy, łotry, a są i łóżka. Zaklęcie pozwalające pozbyć się nieproszonych gości. To zaklęcie działa na młodych i starych. Gdy śnić będą o smokach, trafią do pieczary. Gdy im się przyśnią krainy nieznane, smokni ich na pożegnanie. Proszę, papo Smerfie, może przypadkiem będziesz śnił o mnie? Dobranoc, śpi mocno i bądź gotów na długi lot, bo śpiąc w tej pościeli polecisz ku swym snom. Patrzcie, łóżko papy Smerfa. Wygląda jak nowe. Musimy je szybciutko zanieść do wioski. La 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 la. Niespodzianka! Ależ moje smerfy, jestem... Porażony, papo Smerf. Tak. W takim razie chętnie przemówię w twoim imieniu. Spanie jest szansą na sen, który może nam dać... O, dziękuję, ale nie mogę się doczekać, żeby wypróbować swoje nowe łóżko. Dobranoc, papo. Śpij dobrze. Dobrej nocy. Kolorowych snów. Zapamiętaj, papo, co dzisiaj śniło. Tak, tak. I wy śpijcie równie smacznie. Dziękuję wam, moje smerfy, dziękuję. A smerf marynarz stał na pokładzie, obserwując szalejący sztorm. O jego przygodach czyta się zawsze z zapartym tchem. Papo Smerfie, smerfuś strasznie się boi burzy. No. Powinniśmy coś zrobić, żeby nie wyrósł na tchórza. Nie bójcie się, moje smerfy. No cóż, czy znasz opowieść o tym, jak smerf marynarz sam pokonał bandę piratów? A było to tak.
Smerf marynarz dryfował w swej łódeczce po otwartym morzu. Wtem na horyzoncie pojawił się piracki okręt. Ach, i zanim się zdążył zorientować, został pojmany w niewolę. Rety! Co było potem, papo Smurfie? Papo Smurfie! Papo Smurfie, zbudź się, papo Smurfie! To naprawdę niezwykłe! Przecież musi istnieć jakieś logiczne wytłumaczenie. Orety, lecimy w kierunku pirackiego okrętu! Ciamaj, to masz rację, trzymajcie się! Ach! Ale lądowanie! Marsz do kapitana Keksa! Dopuściliście się najohydniejszego przestępstwa na siedmiu morzach! Naprawdę? Przeszkodziliście mi w kolacji! Zapewniam, kapitanie, że nie mieliśmy zamiaru przeszkadzać ci w posiłku. Znaleźliśmy się tu przypadkiem. Milcz, szczurze lądowy! A my nie przypadkiem ugotujemy was w tranie. Co teraz zrobimy, papo? Chyba mam pomysł. Przytakuj mi. Pański posiłek wygląda wspaniale, kapitanie Keks. Ważniaku. Apetycznie, no. Tak, dla kapitana Keksa wszystko, co najlepsze. Nie przypuszczałem, że piraci tak dobrze jedzą. Te ciastka wyglądają przepysznie, a owoce i warzywa nigdy nie widziałem tak soczyste. Soczyste. Słodkie jabłka i gruszki, smertnie wyglądający kapaczek i melony. Smertnie. Na moje oko starczy dla wszystkich. Starczy dla wszystkich. Chłopcy, zaspokójcie apetyt. Znakomicie, papo Smurfie, co dalej? Wymkniemy się po cichutku. Co? Chcecie wystrychnąć kapitana na dudka? Brońcie się! Niech mnie, chyba nie zjadłem swojej szpady. En garde! Papo Smurfie! Smurf już odlatuje bez nas! Orety! Idę, moje Smurfy! To do miłego, kapitanie Keks! Ej, wróć i oddaj moją cukinię! Papo, dokąd teraz lecimy? Widzisz, za pierwszym razem, kiedy łóżko zaczęło latać, śniłem o piratach, więc łóżko zaniosło nas na piracki okręt. Tym razem to Smurfy śni, czyli... Smurfuś musiał śnić o zabawkach. Na to wygląda. Ciekawe, czy możemy na niej pojeździć. Orety, papo Smurfie, mogę spróbować? Ta dźwignia musi... Niepojęte. Papo Smurfie, jak możesz jeździć na karuzeli, skoro jesteśmy w takich tarapatach? Korzystaj z zabawy, póki można. Chodź, ważniaku, jest fajnie! Nie mam nastroju. Nie wiemy, gdzie jesteśmy, nie wiemy, jak się tu dostaliśmy i co gorsza, nie wiemy, gdzie jest... A to historia, ważniaku! Idzia gada! W tej chwili zdejmij mi tę koszmarną czapkę, słyszysz? Muszę sprawić, żeby przyśniło mi się coś innego. Mały Smurfusiu, śnij słodki sen. O naszej wiosce, która jest hen. O domu z kominem, czy czujesz dym? Bylebyś już przestał śnić o miejscu tym. O! To wszystko na nic. Zaraz ktoś nas złapie. Nie martw się, ważniaku. Grulce nie goni. Nas gargamy. Och, klakierko, odkąd znam Smurfu, jeszcze nie byłem tak szczęśliwy. Miejmy nadzieję, że latające łóżko poniosło papa Smurfa hen, daleko. Och, pomyśl, klakierku, Smurfy bez swojego przywódcy będą jak okręt bez żagla.
jak armia bez generała, jak kot bez pazurów. Dobry stary Ciamajda. Wiedziałem, że można na niego liczyć. Ciekawe, o czym on śni. Sądząc po kierunku naszego lotu, powiedziałbym, że śni o Gargamelu. Gargamelu? Obudź się, głupcze! Obudź się! Nie budź go, ważniaku! Spowodujemy, żeby śnił o czymś innym. Łap ich, klakier! Łap ich! Dom, Ciamajdo, śnij o domu! Nic z tego nie będzie, papo! Zjemy je na śniadanie, klakierku, z przeproszeniem, pierzynką! Śnij o torcie łasucha, śnij o smerfetce! Nadal nic! Już wiem, kolekcja kamieni Ciamajdy. Ciamajdo, śnij o swojej kolekcji kamieni, o swojej cudnej, smerfnej kolekcji! Wreszcie mam was! Reszty! Przyśniła mi się moja kolekcja kamieni! Tak. Wszyscy wiemy, że ciągle o niej myślisz. No. I pomyśleć, że będę mu wdzięczny, że tylko kamienie mu w głowie. Kto się śmieje ostatni? O, znów mnie nabrał. Przecież nie mam dziś urodzin. A czy ten kamień jest dostatecznie duży? Och, tak, Osiłku, jest w sam raz. Nie jest dla ciebie za ciężki. Dla Osiłka nic nie jest za ciężkie. Ach, bardzo ci dziękuję, Osiłku. Pasuje tu jak ulał. A zawsze do usług. A założymy się, że tego nie podniesiesz? A, dla mnie to łatwizna. Popatrz, smerfetko. Och, tylko ostrożnie, Osiłku. Wygląda na ciężki. Nie martw się. Dla mnie jest lekki jak piórko. Ojej, trzymaj się, Osiłku. Osiłku. Czy nic ci się nie stało? Jesteś cały? Ale było zgrywnie. Proszę, Osiłku, tą smerfną maścią możesz natrzeć obolałe mięśnie. O, dziękuję, zgrywusia. Dość tego! Daj spokój, tracisz poczucie humoru. Poczucie humoru? Musisz przyznać, że Gargamel z pudełka jest śmieszny. I jeszcze jak! Sam już nie wiem, smerfetko. Może rzeczywiście nie mam poczucia humoru. Jasne, że masz. Właśnie, tylko musisz je obudzić. To jak, Osiłku? Zgadzasz się robić wszystko, co ci powiem? Tak, zgrywusie. Może zagadka rozbudzi twoje poczucie humoru? Pewnie, lubię zagadki. Dobrze, co jest duże, czerwone, ma kropki, nosi zgrywną czapkę i je smerfy? Nie wiem, co? Ja też nie wiem, ale mam coś takiego w szafie. Bardzo śmieszne, co? Osiłku? Nie jestem pewien, zgrywusie, czy te lekcje poczucia humoru wyjdą mi na dobre. Poczekaj, aż zobaczysz to. Nauczył mnie tego Michael z bajki braci Grimmów. Michael to kawał równiachy. Ten klej sprawi, że kamienie będą wyglądały jak złoto. Złoto? Aha, ludzie nie potrafią mu się oprzeć. Zobaczysz, co się będzie działo, jak będą tędy przejeżdżać. Reeves! Reeves! Zatrzymaj karetę! A więc to prawda! Na drugim końcu tęczy naprawdę ukryty jest garniec złota. O, to złoto jest jakieś dziwne. O nie! Nie mogę się pozbyć tego świństwa! Widziałeś wyraz jej twarzy? Nie wiedziałem, że z kimś, kto ma poczucie humoru, może być tak fajnie. Życie bez poczucia humoru byłoby śmiertelnie nudne.
to smerfy! To chorida! Ja wam pokażę dobrą zabawę! Oduczę was żartowania z kobiety! Wiesz, co mam zamiar zrobić? Nie, pani. Odbiorę im poczucie humoru. Na pewno się pani przyda. O, wy duchy śmiechu. Ha, ha, hi, hi. O, duchy chichotu i wesołości. Przybądźcie do mnie i sprawdźcie, by humor Smerwę opuścił i we mnie zagościł. Jesteś! Chodź do mnie, moja piękna chmurko! Chodź do mnie! Ten się śmieje, kto się śmieje ostatni! Zwłaszcza, gdy jest jedynym, który potrafi się śmiać! Matko, toż prawdziwa z niej wiedźma! Wierz mi, kochany Smerfusiu, nie ma jak w domu! Nie mogę się doczekać, kiedy opowiem Smerfom żart Homnibusa! Witaj, Zgrywusie! Witaj, papo Smerfie. Ale mam dla ciebie dowcip. Spodoba ci się. Jest przesmerfny. Powiedz, gdzie sypia 300-kilogramowy ogr? Może spać w moim łóżku. Dziwne. Zgrywusa zwykle byle co śmieszy. A, jest smerfetka. Założę się, że spodoba jej się mój żart. Smerfetko, posłuchaj tego. Gdzie sypia 300-kilogramowy ogr? To biedne stworzenie. Ono nie ma gdzie spać. Spokojnie, Smerfetko. To tylko taki żart. Żart? Przecież to najsmutniejsza rzecz, jaką kiedykolwiek słyszałam. Co się tu wyprawia? Żaden Smerf nawet nie wysłuchał mojego żartu. Ojejku, papo Smerfie, ja chętnie go posłucham. Zgoda, ciamajdo. Oto mój dowcip. Gdzie sypia 300-kilogramowy ogr? Bo ja wiem, a gdzie sypia 300-kilogramowy ogr? Gdzie tylko zechce. Papo Smerfie! Co, ciamajdo? A kiedy będzie śmiesznie? No nie, zdecydowanie coś tutaj jest nie tak. Jeśli dobrze zrozumiałem, ta różowa chmurka pojawiła się po tym, jak spłataliście Chlorindzie figla. Tak, papo Smerfie! Tak, papo Smerfie! Wszystko jasne. Cóż, nie ma wątpliwości, że ukradła wam poczucie humoru. Nie cierpię humoru. Marudo, przynajmniej ty zachowujesz się normalnie. Nie cierpię normalności. Tak, tak, bo to u ciebie normalne. Musisz być odporny na zaklęcie, ponieważ nigdy nie miałeś poczucia humoru. A to oznacza, że tylko 3 smerfy mogą odwrócić zaklęcia Chlorindy. Ty, ja i... Smerfusiu. Nie teraz, dziecko. Mamy ważną misję do spełnienia. Sądząc po odgłosach, śpi głęboko. Jeśli się nie mylę, ta fiolka jest tym, czego szukamy. Ostrożnie, Smerfusiu. Musimy zdobyć tę fiolkę, nie budząc Chlorindy. A to pech. Pozostało nam tylko jedno. O, mały włos. Nie cierpię włosa. Musimy znaleźć jakiś inny sposób, żeby zdobyć fiolkę. Może ciebie uda nam się opuścić na sznurku? Nie cierpię opuszczania mnie na sznurku. Jak ci się to udało? Czasami, Smerfusiu, naprawdę mnie zadziwiasz. Chociaż unieszkodliwiłem różową chmurkę, wasze poczucie humoru wciąż jest w środku. Wypuszczę teraz chmurę nad wioskę. Chmurka jednak nie uwolni waszego poczucia humoru, jeśli wszyscy choć raz się nie rozśmiejecie. To nie powinno być trudne. Mam nadzieję. Stary numer ze skórką smerfojagody nigdy nie zawiódł. O!
Biedny papa Smurf. Nic mu nie jest? To będzie trudniejsze niż przypuszczałem. Posłuchaj, Marudo, będzie mi potrzebna twoja pomoc. Musisz tylko usiąść na widowni i się śmiać. Śmiech jest zaraźliwy. Jak tylko Smurfy usłyszą twój śmiech, też zaczną się śmiać. Dobra, jest wiele typów śmiechu. Stłumiony śmieszek. A to chichot. I mój ulubiony gromki śmiech. A teraz ty, stłumiony śmieszek. Cóż, może lepiej pójdzie ci chichot. Spróbuj gromkiego śmiechu, tylko pamiętaj, śmiej się całym sobą. Będę musiał sięgnąć po swoje najlepsze żarty. Dlaczego Smurf przeszedł po zebrze? Bo przeprowadzał zebrę. Wiem, że tam jesteś. Słyszę, jak się śmiejesz. Oddaję się. Moje małe Smurfy zbyt długo byłyście pozbawione poczucia humoru. Próbowałem wszystkich dowcipów, jakie znam. Nic nie skłoni was do śmiechu. I to było śmieszne. No cóż, chyba wszystko wróciło do normy. Nie cierpię normy. Opracowanie Telewizja Polska, Agencja Filmowa. Reżyseria Krystyna Kozanecka. Dialogi na podstawie tłumaczenia Arlety Walczak, Elżbieta Kowalska. Dźwięki montaż Urszula Bylica. Kierownik produkcji Anna Jaroch. Wystąpili Halina Chrobak, Zygmunt Sierakowski, Mieczysław Gajda, Mirosław Wieprzewski i inni.